Ya, ini komik ketika dicampur dengan katindeng bukannya menjadikan jamu, tapi menjadikan, jangan lupa tombol subscribe, tung tombol loncengnya ya. Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya di kamar ini. Di kamar ini aku mau menjawab pertanyaan, tantangan, bukan pertanyaan, tantangan seseorang ya yang komen. Ada yang menantang membuktikan minuman berenergi dan obat batuk. Jadi ada yang bilang, "Bang, tolong di review keratindeng dan komik keratindeng." Sudah saya siapin gelasnya, tapi mau saya jelaskan dulu. Nah, jadi begini ya sobatku semuanya, komik yang dilihatin keratindeng. Jadi keratindeng ini mengandung kafein ya. Ini mengandung kafein, dan komik ini adalah obat batuk yang mengandung dextrometorphan. Baca sendiri ya kalau beli komik ya. Kelihatan. Nah, jadi ketika ini dicampur ya, itu ada yang bilang bisa membuat euforia, membuat dia senang, membuat dia bahagia, membuat dia pokoknya santai. Nah, itu sebenarnya efeknya minum ini dan dicampur ini, itu namanya sudah halusinasi. Nah, jadi minum ini dicampur ini jika kebanyakan ini bisa menimbulkan halusinasi. Jadi praktek ini jangan ditiru, praktek ini jangan dicoba, kalau bisa hindari ya. Kenapa begitu? Ketika ini 5-10 dicampur dengan ini bisa membuat hilang ingatan, apa itu ya, puyeng-puyeng mabuk. Jadi kalau kalian terlalu sering atau minum ini ya karena senang minum ini, wah cocok aku minum ini, bisa menghilangkan penat dunia, bisa menghilangkan masalah, bisa. Nah, itu kalau jangka panjang itu bisa membuat cepat pikun atau lupa ingatan, lupa pada dirimu sendiri itu ya ini. Jadi kalau kalian minum ini tidak kok. Ada yang ada yang bilang katanya jadi jamu kuat lelaki. Enggak. Jadinya kalian puyeng. Tak tes ya, satu aja tapi enggak semua. Aku sudah berhenti. Sudah berhenti, satu aja tak cobain, tak liatin kepada kalian bahwa saya juga mencoba. Ini gelas, ting. Dari dulu gelasnya ini ya tetap aja masih ya ini tak sobek komik biar kelihatan ini, soalnya aku di sini nggak ada meja guys. Kelihatan kan nih, tak tuangkan warnanya putih, bening kok putih. Ini keratindengnya tak cekrek, denger kan? Semua biar kalian puas. Nggak cetok di gigi. Ceprok di gigi. Nah, ini tak aduk-aduk. Wingi kuning ya. Kuning kayak air kencing. wingi kluk. Nah. Nih. Jadinya kalian yang menginginkan saya mencoba ini, tester ini tak coba, tapi tidak semua ya, ini tak sisain. Ini tak minum. Bismillahirrahmanirrahim.
Dan ini sebenarnya minuman ini pertama ya, tak carikan sumber yang masuk ya. Nah, minuman berenergi mengandung kafein yang sama bahkan 2 kali lipat secangkir kopi. Kafeinnya seperti itu. Tak bacain ya, jadi biar nggak saya salah ngomong nanti ya. Tapi yang pasti jika kalian kebanyakan ini dan itu tadi, kalian bisa puyang-puyang, flee ya. Meskipun setiap orang memiliki reaksi berbeda terhadap kafein, namun minuman berenergi memiliki kecenderungan lebih besar untuk menjadi keracunan kafein yang dapat menyebabkan gangguan jantung. Jadi kalau kalian kelebihan itu bisa keracunan ya. Namanya apa-apa itu kalau kelebihan bisa keracunan. Apapun itu, makan apapun, minuman apapun ya, pokoknya kelebihan. Saluran cerna, kejang, psikosis, gangguan cemas, gangguan tidur dan sebagainya. Kandungan herbal di dalam minuman berenergi juga merupakan stimulan. Sedangkan obat yang dimaksud mengandung dextrometorphan yang sering disalahgunakan dalam dosis tinggi. Nah, ini menurut keterangannya dokter di sini ini, ketika obat batuk itu disalahgunakan dicampur dengan itu tadi, Kratindeng, itu bisa membuatkan euforia, hilang ingatan, daya ingatan, penurunan daya ingat kalau dikonsumsi jangka panjang. Jadi bisa mengakibatkan depresi, halusinasi, dan penurunan daya ingat. Itu keterangannya dokter ya, bukan dari keterangan mulut saya. Mulut saya hanya menyampaikan, membaca dari keterangan dokter. Kalau yang dari diri saya sendiri yaitu tadi, ketika kalian kebanyakan ini 5 gitu aja ya, 5 dan Kratindeng 1 itu sudah membuat kalian kalian kalau diajak ngomong gini apa lama kalian nyahutnya itu. Pencampuran obat batuk cair dengan minuman berenergi pun dapat hingga menyebabkan kematian. Nah, itu dengarkan itu, kalian yang sering mencampur itu, dengarkan itu. Dengarkan omongan saya ini. Oleh sebab itu kami sangat tidak menganjurkan mengonsumsi keduanya berbarengan. Jadi kalau kalian minum seperti ini itu tidak kok menjadikan ini jamu kuat pria. Dan ini tadi ya, Kratindeng ini dan ini tidak bisa membuat jamu kuat pria, tapi hanya membuat kalian puyeng. Dan menurut keterangan dokter tadi bisa menyerang jantung, bisa menyebabkan halusinasi, bisa menyebabkan depresi, bisa mengoplokan orang mengoplo apa ya, membuat orang plongok itu apa itu namanya ya. Jadi kalau diajak ngomong itu cuman pahpo di lor di kidul gitu loh. Apa tuh namanya bahasa Indonesianya? Pokoknya ya yang misalnya gini, misalnya kamu mau kemana? Dia pasti gini cuman kayak gitu. Itu namanya plongak itu lah apa ya. Jadi bisa menyebabkan itu, terus bisa menyebabkan serangan jantung, kematian dan sebagainya. Tapi orang-orang itu yang dicari malah halusinasinya tadi, umumnya kayak kalian nyedot lem. Nah, sebenarnya ini jangan ditiru ya. Saya hanya membuktikan saja dari akun apa itu ya, netizen. Saya suruh mencoba. Jadi saya bilang ini kalau di komik, kalau dicampur dengan Kratindeng ya, ini komik ketika dicampur dengan Kratindeng bukannya menjadikan jamu, tapi menjadikan puyeng ya. Itu ya sobat. Jadi kalian jangan coba-coba, kalau tidak mengerti ukurannya jangan coba-coba mencampur. Ini saya hanya membuktikan dan tidak semuanya. Kalau semuanya saya bisa puyeng pung gitu, di lor di kidul tong di lor di kidul. Nah itu ya sudah tak jawab ya. Jadi komik dicampur dengan Kratindeng tidak bisa menjadikan jamu penambah stamina pria, tapi bisa menyebabkan efek lainnya. Jangan kalian untuk menghilangkan masalah terus minum seperti ini banyak-banyak ya, tidak boleh. Oke, itu Kratindeng dicampur komik
sudah saya jelaskan, sudah saya buktikan, sudah saya minum, sudah saya carikan sumber yang dari yang kompeten untuk ngurusin seperti itu ya, dari apa tadi itu. Jadi kalian jangan suka coba mencoba. Semoga bermanfaat informasi dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.